Audio Jungle. Aku nyayan tak bisa. जों दिब्लामा फानि तरफ থেকে আই মানে কাইসা বরক সুগ যায় খুব অসুস্থ মানে বসলিনান খুব টানা টানি লকডাউন ngakai jungbono jono kisa khaisi ni je chuktu isin dibramo tan hoide je jono kisa chukti kai jung khang laiye jungsu ba sokai bono mairong kisa thok alu mahai pias ro kisa misa khlaiye jungsu bai riwan nei haika ngakai bo koidin phano bini sanani lengano mane je porin dino jung haike na te onyo borok phano subanan musung ngakai bono suba phe mane bo boi bai to bo bisi din thaya ba bo din ba tin din bini gongano mane porin dino te onyo borok to suba phe man kai te bo belai na kaham nai sini borok kaisa na kaisa ba kai subai ma hangkai mane tekisa sungsa jago sini kuri borok lockdown na chole na onek tana tani wansu ko tang tekisa ngano sini borok ne sudu sini dibramo thane hote phano te onyo tin tribal tin dibra sara ungoi kaisa na kaisa su gete onyo jaga bo subai ma kai belai na habon na asa klaita keno paran borong tam ya farna musung tam kaham Parani borong itu jung kaham na ya phana musung te bo ngong tung mane ma chu gyalong je ki jem suk nai ro kaisa na kaisa su ba thu baksa nok ngo ro kurui mairum sana ro kurui lockdown ro ration card kuri botong go ba hai borok mairum magna iman bo maya tong baksa ration card chikuling ke borok ni mana ba gaw ba herno ti ki jem misa su ba oi mane ngui ro hima ka lockdown phon lai ro hima ka te ki cha sa wo ba na sa klai sa rota khok sa khamen bin bung khaitamo sa khana ro nok sagara ane muhe bidda wasanti Kita bukan tiri perabi ni kan, lingkungan kan. Enggak cuma tini mutam cuma tini dua poribar orang mahai kayak cini je, yak suk tu cini je, kata cuma suba kan, cini di belakang tu hoite mana cini bubagrani, hoite bubagra je bini buku bayi cung agi boje sama ni bini buku bayi, kaisa na kaisa cini di belakang, cini di belakang tu hoite cini di belakang saro, kaisa na kaisa suba makan, kayak belen ni kan, bini kok bayi cung nara bayi cung tini, jono kita kayak cung suba kayak cini je, kata je cini yak suk tu je. okay